Sponsored by Great Western Railways, the three nominated in the next category are all exceptional examples of current affair programme making. Dyma'r enwebiadau. Here are the nominations. Tonight, we hear from a teenager we believe to be one of the Cardiff jihadists. Week in, week out, Cardiff to Syria. And I never plan to return to the UK. We can also reveal the gruesome tweets from the front line. Y byd ar bedwar, y felan a fi. Mae Mair Elliott yn byw gyda iselder, aspergus ac anorexia. Dros y flwyddyn ddiwetha, mae hi wedi cadw dyddiadur yn mynegu I theimladau. Ysbyty dan bwysau. Maen nhw'n stretched trwy'r amser. Maen nhw really yn. Os di rwy'n yn aros mewn ambulance angen dod I fewn, mae haid ni wneud yn siŵr bod gennyn ni rwledd yn y fynd I. A dyna ydy priority ni. And the British Academy Cymru Award goes to... Y byd ar bedwar, y felin a fi! Diolch yn fawr, Bafta. Ond I ddim yn disgwyl hwnna heno. Mae rhaid I fi weid oedd y gystadleuaeth yn greu iawn. Mae'r diolch am y wobr mae heno yn benna i'r ddwy fenyw ifanc yma sy'n sefyll ar ymhwysi fan hyn. The stars of this production are these two young women standing next to me here. Yn gyntaf, first of all, Bethan Muxworthy oedd wrth baratoi'r rhaglen yma, wrth I yn cynnyrchu un o'r rhaglenni cyntaf nath I ar gyfer y byd ar bedwar, ac nath wneud hynny gyda'r fath ofal a pharch at y cyfranwyr I gyd. Ac yn ail, Mair Elliott. Nawr, merch ysgol 17 oedd Mair pan nathon ni ffilmo'r rhaglen yma. Merch oedd yn brwydro gydag iselder, anorexia ac yn hunan niweidio. Ond merch oedd hefyd mor eiddfed ac mor addfwyn ac mor agored am ei phrofiadau. Ac wnaeth hi siarad yn gwbl ddiflewyn ar dafod am y cyfan oedd hi wedi bod trwyddo fe, gan alw am fwy o help I bobl ifanc fel hi oedd yn dioddau o salwch meddwl. A dwi'n credu mai gonestrwydd Mair oedd yr hyn nath wneud y rhaglen yma mor arbennig. Ac I Mair, mae'r diolch bod ni'n cael y wobr yma heno. Ac wy'n edmygu hi'n fawr am ei dewrder. Mair Elliott, Mair here was just 17 years old, a schoolgirl, when we filmed this program with her. And she talked quite openly about her struggle with depression, with anorexia, and with self-harm. And I think it's due to Mair's honesty and integrity and the way that she spoke so openly about a subject which is so often a taboo that we're taking this award home tonight. So diolch I Bethan, diolch I Mair, diolch I ITV, thanks to ITV for continuing to support Welsh Language Current Affairs. Diolch i'r tîm I gyd sy'n yn gweithio mor ymroddedig bob wythnos ar gyfer y gyfres. A diolch I S4C am werthfawrogi bod y gynulleidfa Gymraeg yn dal I barchu ag eisiau Materion cyfoes o safon. Diolch yn fawr iawn I chi.